Hello, this is Nishant. Actually, I had booked a ticket to Singapore. The flight is at 5:40 p.m. The ticket I had booked actually. So I just wanted whether the ticket is confirmed so that I can just pack my luggage and just hurry up to the airport so that I can reach Singapore on time. Okay. This is really urgent, so please do let me know as soon as possible. Thank you. Yeah, thank you. Nisha, ಅಪ್ಪಗ ಪೋಪುನಂತೆ ಡಿಸೈಡ್ ಮಾಡ್ತಾನ ಮಗ ಅಂದ ಆಂಟಿ ನಾನು ಬೈದೀನಿ ಐಕೆ ಅಂದ ಅಂಡಲ್ಲ ಐ ಆಮ್ ಸಾರಿ ಮಗ ಅವು ಆಂಟಿ ನಾನು ಈರ್ನ ಮಗಳನ್ನ ಮದ್ಮೆ ಅಂಡ ಎನ್ನ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ನೆಕ್ಕಲು ಎದುರು ಎನ್ನ ಮರ್ಯಾದೆ ಪೋ ನಮ್ಮ ಊರು ಪೊರ್ಲು ಜನ ಭಾಷೆ ಪೊರ್ಲು ಕಲ್ಚರ್ ಪೊರ್ಲು ಅಂಡ ఆయననే ఆయన ಪ್ರೆಸ್ಟೀಜ್ ಉಂಡತೆ ಬಾಯ್ ಅಂಕಲ್ ಬಾಯ್ ಆಂಟಿ So